Það er allir, tvö mörki upp á tíma og við tryggjum ykkur sigurinn hvernig líðum með þetta. Bara ríkilega vel, það bara virkilega gott að hérna klára þetta í lokin og hérna karakterliðin að ná öllum þrem stigum. Það var erfitt að brjóta keflingar niður og hérna þá þolir maður þess verk en það hafðist þannig að við erum bara sáttir. Varstu ánægð með spilamennskuleiknum? Ekkert allt og ánægð með hana, nei, fannst því svona svolítið. Þetta var svona frekar hægur leikur held ég að mjög leiti og við svona fasti detta sérstaklega í fyrri hálfleik með seinni hálfleikunum svona aðeins betri og hérna keyrðum við aðeins meir í ganga en við vorum í fyrri hálfleik fannst mér við svona detta og svolítið sloppy plan vorum aðeins hérna hægir og staðir og svona vantaði smá kraft í okkur en náðum að rífa aðeins í gangi seinni aðeins mér Skorur þú vítaspyrnu bara mjög öruggt beint á marki, er þetta hvað svo ákveður löngu fyrir? Það er bara misjant sko, það var hérna, nei, ég var ekki búinn að ákveða hann löngu fyrir en á henni tók spinnun alveg. Ertu búinn að stúdera markmanninn eða er þetta bara eitthvað sem finnur á þér? Nei, ég nú ekki hérna, stundum með Sandor með einhverja punkta þennan markmannsþjálfari en nei, maður bara hérna, finnur hvað að virka fyrir sig. Hvað finnst þið svona? Verða þessi valdmynd að þið klárið eitt í lokið? Áttu þið meira eftir en þeir eða? Já, við fengum ferska fætur inn og vorum svolítið þreyttir fast mér svona smá vantaði orkustið og þeir sem kom inn á hjá okkur voru sýndu mikið karakter og hérna og þú veist, bara já, við þorðum að hérna, keyra á þetta og taka smá áhættur og vinna leikinn, sækja sigurinn. Fram að, þú veist, áður að þið komist í 2-1, fannst þið þið á að verið betra lið? Við vorum meira með boltan, við svo sem vorum ekki að vaða í færum en við fengum einhver opnanir og hættulegri færi en þeir held ég sko en hérna þeir voru í lári blokku og það var erfitt að brjóta á niður en hérna við vissum að við þyrftum að bara vera þolinmóður og við ættum að hafa gæði til að klara. Ég er búinn að spyrja Arthur Ara út í svona kemistri á milli þín og hans, þið vitið hvernig er annar hvor ykkar eiga á að fara upp og svona, hvernig er að spila með honum? Það er bara mjög gott sko, við erum búin að spila núna ansi lengi saman, hérna kom og sjöfum tíma í HK og hérna og já, höfum svona, hann er nú stundum aðeins hérna, fremstur á miður sko og svo hefum við að koma niður líka hérna eins og í dag og það er bara góð balans í því hjá okkur. Báðum með mark í dag, er þetta svona mjög mörg af miðjunni eða mikilvægt líka? Já, það er bara flott að hérna, dreifu sans, fleiri herrar. Takk fyrir þetta allir. Takk.